Asalnya dari mana itu, Pak Mulis, baju sakti? Hah? Aduh. Asalnya. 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 Perolet. Perolet. Nyapo' bângka perolet, baju tembak sakti. Punya andi'na Haji Asis. Haji Asis, nyapo'. Pon nyapo' ka jua. AL. Mau tahu? Perolet namanya. Iya, perolet AL. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Oke, teman-teman. Ini ada perawat door to door. Perawat door to door Pamekasan, guys. Masih bersama ini berapa? Bukan Grab, bukan Grab, guys. Baju sakti benar, apa nih, jadi benar. Tanya'aghi, Bet. Gimana itu? Dari tahun berapa baju sakti? Sejarah, sejarah. Tanya'aghi, Bet. Om Mulis. Apa? Sejarah baju sakti. Baju sakti apa? Dari tahun berapa itu, Pak Mulis? Apa? Mana tahun berapa? Kok berliep? 2010. Mon sè neng komenan bân sè ngoca' dari 2012. 2010. Yo tak bisa lah, karena mending lo kerapan raja menunggu lebih umum baju sakti. Kèng ghun bân coba perhatikan, Bet. Kamancèngnga ta' padâ sè attas, Bet. Emma. Baju sakti, Bet. Ah, karo laèn dina, Don. Ta' padâ, Don. Sè la dina, sè la konèng. Mancèng dina. Aro kan tidak konèng, bro, berarti anu. Sè konèng berarti attas, Don, kamancèngnga. Kèla kan omongan baju sakti, yo. Kèng ta' toman èjemmor kalowar pola. Iyâ, Bet. Tanya'aghi, Bet. Bâbân nè bârengè, Cok. Ah, tako' tapalang bâdâ ajâm, pas nèka pahaman, Cok. Najis mutawalladh. Najis bro. Ya, minyak sapam, mai budi. Oh, minyak sapam. Dia juga motor. Baju sakti, nah. Baju sakti. Baju sakti, guys. Berarti kunci kesuksesan di baju sakti. Di baju sakti. Ya, utama ada kan neng perawat. Neng sapè boleh. Baju sakti rokon anu, hoki, lebih bikin hoki tadi, ya. Bikin hoki. Dari tahun berapa itu, Pak Mulis? Ayo jawab. Baju sakti. Baju sakti, apa di? Dari tahun berapa? Mas Bodeng ingat? 2011. Masa? 2011. Berarti sudah 11 tahun. Dia mau nyagui, nyagui melolot juga alko. Bahkan nyagui sing kerap raja, iya, Bet. Sering nang nyagui di hari-hari tertentu. Ya ganteng gitu. Berarti itu, Pak Mulis, dipakai kalau kerapan sapi resmi, bâdânan. Iya. Bâdânan, bupatenan, gubeng. Bang, bâdânan aku, Don. Bâdânan ngangghuy. Eh, ngangghuy. Udah remmo karpet. Mobil, mobil. Oh, kerapan mobil. Kerapan mobil biasanya pakai. Sakral itu, baju itu sakral. Mon kerapan anu, Bet? Sepeda motor. Biasa, ada. Ndak pakai. Bânnè lakon koca, Pak Gun. Bânnè kocana obâ dah. Kok atanya? Itu topinya. Ah, ghellâ'. Topinya èobâ, Can, Mbok. Mon ta' èobâ, pas ngadina nom songon, meto ka coklat, Can. Kalbu. Butek, guys. Ambu. Nanti saya tanyakan ke Mas Alek, apakah siap Mas Alek menerima mandat baju sakti? Bo, iya, kun barisnya kedua ahli waris. Ahli waris. Hibah. Hibah. Ahli waris baju sakti di dia. Asalnya dari mana itu, Pak Mulis, baju sakti? Hah? Aduh. Asalnya. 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 Perolet. Perolet. Nyapo' bângka perolet, baju tembak sakti. Punya andi'na Haji Asis. Haji Asis, nyapo'. Pon nyapo' ka jua. AL. Mau tahu? Perolet namanya. Iya, perolet AL. Zamannya tembak. Tembak sakti gabungannya. Oh, berarti itu warisan itu. Warisan itu. Perolet tahun berapa perolet? Tidak tahu. Ayo, Mas Budi. Hah? Tahun 90-an. Buh. Ini masih. Kalau sarungnya itu, Pak Mul? Sama. Masih dua perolet, mare perolet, langsung ke Tebilete, pas tembak. Dulu itu Haji Asis, kalau ngerap sapi itu minimal lima pasang. Pernah lapan pasang, ya. Hubung masa beto. Beto. Presidenan. Pakai baju itu. Berarti ada anu dari Bangkalan, kalau kasih menang, protes, apa? Allah, mana pada kenal, iya. Iya. La kala sejarah baju nanti, la kala nyata, guys. Nyata. Protes apa kok dan ini dan itu, kayak cerita. Telah ini tak kok tak milo. Pak Budi, Pak Anu pun ghâbây thumbnail, ghâbây thumbnail malè. Pak Mulis juga. Berarti untuk baju sakti, Bapak Mulis itu dari tahun 90-an, guys. Teghâl tok. Berarti harus kerap resmi, kan? Kerap resmi. Ini, guys. Untuk teman-teman yang butuh ayam, perlu 50 kilo, jam 12 malam siap. Khusus. 24 jam delivery. Delivery khusus. Untuk daerah Pamekasan? Pamekasan Kota. Pamekasan Kota, hubungi Pak Muhlis. Siap delivery. Langsung jogol, guys. Tetap. Oh, langsung jogol. Cang, cang, cang. Cang, cang, cang. Mellè mon malem ka Musdalifah. Mon siang ka Muhlis. Lah, kalau gumulo. Ada panglempangan, jelas. Ada aja, alhamdulillah. Oke, teman-teman, mungkin itu guyonan yang serius mengenai baju sakti Bapak Muhlis, tim door to door. Oke, terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Doni Asar. Ini ada sapi yang mau dilepas. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.